Iti panagtultuloy ti kang runaan at damag. Dinadael ken pinarot dagiti pulis ti mapatapata a 135,000 apuon puno pinuon ti marijuana plants idiay Tinglayan, Kalinga nga agbalor iti 27 million pesos. Nadiskubre dagiti mula iti dua a plantasyon iti barangay Butbut proper. Manarimaan ti investigasyon iti pakabigbigan dagiti cultivator. Kabayatan na nakamag ti 44 anyos a lalaki kalpasan ti search warrant operation iti pagtaangan na iti barangay Ambyong, Baguio City. Naala ti talo a pidaso ti plastic sachet a maata panaglawon iti shabu nga gatad iti nasurog 359,000 pesos. Nakamagmat ti 34 anyos sa lalaki iti pudtol apayaw kalpasan na naala iti ikot na ti maysa plastic sachet ang naglaon iti maatap a marijuana leaves nga gatad iti 42,000 pesos. Pakiramanan pa iti 10 ket maysa a pidaso ti plastic sachet a maatap ang naglaon met iti shabu nga gatad iti nasurog 2,600 pesos. Idiay abra nakamag ti 48 anyos sa lalaki iti bypass operation kalpasan ang nagilako iti maysa a pakete iti mapatapata a shabu nga agbalor iti nasurog 2,000 pesos.